Toi ya teuh, toi pintoe. Tameh toi, siminté. Ya teuh teuka toi. Keupeue geupeupaneuk tameh? Geupeupaneuk pintoe. Siminté, siminté 10 pintoe. Watée Beulanda jameun mantong di Aceh, itamong dalam dayah Abu Syik Tanoh Abée, dicok ureuëng Aceh ipuwoe u dayah, hana ipoh lé Beulanda. Nyan ureuëng-ureuëng gampông, ureuëng gampông nyang toe-toe ngon dayah nyan icok ipeusapai bandum ipeugah keu benteng awai. Ha, nyan teutrok pasukan mujahidin, ban geukalon na ureuëng gampông geutrét. Ipeugah dayah keu benteng. Ngat bék teujadi prang reuloh dayah, ka keu ureuëng hana geutamong. Abu hana i dayah. Lam seujarah Abu hana i dayah. Neuwoe inan Abu neupuwoe kitab kok jai. Ha, dalam seujarah Abu neupeugah gadôh aléh 40 uroe 40 malam. Artinya geujak hana neulakée, Abu neubeurangkat hana neulakée idin, ho neujak wallahu alam. Dan taneuk peugah nyan hana keujadian, kitab nyang dalam seujarah uroe nyoe kon seujarah. Memang pembuktian bak museum Belanda ratusan kitab icok lé Belanda ipuwoe lam museum Belanda. Nyan sebagai bukti dia pernah menjajah Aceh. Pernah dia mendiami dan menguasai segala lini kehidupan nyang na di Aceh. Untuk pembuktian sejarah, kitab-kitab nyoe icok mandum. Ipuwoe keudéh u gampông, watée ka iwoe. Nyang jeuet keu masalah ureuëng gampông, watée ka neuwoe Abu, ban neukalon Beulanda dum lam lampôh dayah. Neumeunoe lé Abu, beuseupôt-seupôt di. Allahumma ya man nuruhu fi sirri wa sirruhu fi khalqi, akhfina an uyunin nadhirin wa taghina wa qulubil hasidin wal kafirin. Ha. Wa taghina wa qulubil hasidin wal baghin. Kama akhfaita ruha fil jasadi, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah. Ya Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi, akhfina an uyunin nadhirin. Ya Allah, neupeujiôh, ya Allah, neupeuseupôt-seupôt kafé Beulanda nyan, ya Allah. Neupeuseupôt-seupôt mata jih, ya Allah. Bék deuh ikalon kamoe, kamoe nyoe lé ureuëng kalon. Beuseupôt mata, ya Allah. Lagée ka neutôb pintoe, neutôb até dalam tuboh, hana deuh ikalon lé mata gata. Meunan keuh, ya Allah, bék ikalon leumah kamoe nyata lé sitré droe musoh agama. Neubantu kamoe, ya Allah. Ibadah Beulanda itu aja. Teubiet ju bacut-bacut, na ikeubah lah dayah. Watée kali ikeubah dayah nyan. Neutamong Abu dalam, geutanyoe nyang kiban ipeugah lé ureuëng droe lé kafé. Alhamdulillah, Abu göt. Na ipoh? Hana. Na itham seumayang? Hana. Bahkan yue seumayang, Abu. Meunan seumayang? Na, Abu. Pane pakaian? Ija-ija barô ibi, Abu. Ngon ija teuh seumayang, ngon ija awak nyan jok. Padum uroe na seumayang, seulama hana Abu. Meunyoe padum uroe hana lôn, hai treb bacut Abu na 40 uroe. Man 40 uroe kata. Soe-soe nyang pakék bajée Beulanda jok, jak manoe. Jak sama. Nyan karena terlalu benci. Innal musyrikina najisun dalam Al-Quran. Sesungguhnya kafé murtad, jih nyan najih lagée bui. Nyang lagée bui, nyang lagée asée kon tuboh jih, até jih. Innal musyrikina najisun. Neupeuluwah peumahaman lé Imam Al-Ghazali, ureuëng seumayang hana khusyuk, nyan ayat geupeugah. Ha, nanti tantang awak jih. Innal musyrikina najisun, sesungguhnya kafé musyrik meunajih. Até iktikad jih hana béreh. Ureuëng nyang seumbahyang hana khusyuk, geupeusyarikat até geuh nyan, tuboh lahé di ibadat di seumayang, até di meurawi dijak ban saboh nyan, nyan keuh nyan nyang geukheun lé ureuëng tuha. Kafé blah déh laôt iseumah patong, kafé meujakrong iseumah tika. Nyan haba ureuëng awai. Geutanyoe tasujud, hi taibadat, tapi até geutanyoe jak-jak ban saboh nyan. Nyan peusyarikat ibadat. Brat nyoe. Man paki cara, kiban cara? Na cara, nyang peunteng ka tatem, ka lheueh tadeungoe nyoe, tanyoe ka rhoh lam kawan ureuëng deungoe. Bék susah deuh. Insya Allah, na watée droe meunyoe tanyoe taikuti lagée neupeugah, tailah daya, tausaha, tameudoa, tameudoa bak Allah Taala beugeubantu geutanyoe beujeulaih dalam taibadat. Insya Allah, meunyoe ka tadeungoe, ka na jatah untuk peubuet. Man pajan ék tapeubuet, meunyoe ék tapeumudah urusan nyan mudah jeuet peue laén. Lagée peue-peue laén si teungku, lagée geutanyoe tajak keureuja, lagée geutanyoe tajak mita keureuja dalam donya nyoe, untuk tamita modal, phon ka tadeungoe-deungoe ilée. Lagée ureuëng deungoe-deungoe baroesa meugah meuhai jampli nyoe, uroe nyoe ka peukat cah lampôh lom. Gara-gara ka lheueh geungieng-ngieng meuhai. Walaupun di tapula tanyoe murah lom. Gara-gara tadeungoe kon lheueh buet lé geutanyoe roh meujak kalon. Watée ka lheueh meukalon, óh watée dudoe ka tateumanyong. Watée ka tateumanyong, meunyoe keunong bak até teuh baru tajak. Nyoe tanyoe ka tadeungoe, watée ka tadeungoe na jatah untuk peubuet. Pajan roh meupeubuet? Di saat geutanyoe kontinu istiqamah bak taarahkan droe bak buet göt, pasti Allah Taala akan geupeugöt. Ya, pasti Allah Taala hana geupeukeucewa geutanyoe. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah Taala tak ingkar janji. Woe bak haba bunoe. Kalau seandainya bisa geutanyoe bri ié susu nyang normal keu aneuk miet. Béklah tajak jok ié susu nyang meukat. Oh, andai kata hana, hanjeuet jok man. Jeuet. Hana peugah hanjeuet. Nyoe peugah haba ikhtiar. Tanyoe tabloe pakaian bloe ju. Teuma meunyoe teukeudi ragu teuh. Kadang-kadang bajée nyang imeukat bak toko nyan walaupun lam plastik ka lheueh buka sigarot. Kadang-kadang lé ureuëng mat-mat ka lheueh mat-mat lé ureuëng laén hana jadeh ibloe, dudoe ilipat lé ipasoe lam plastik. Man na suci bajée nyoe peue hana, nyang tangieng lé geutanyoe lam toko lam rak hana ék ticak suci. Man ka lheueh buka-buka lé ureuëng kadang-kadang na meujih jaroe ipupu lé imat, ka imat ija nyan ka tabloe lé geutanyoe, bagi meunyoe ragu peusuci. Selesai. Nyang tak meupaké keupeue? Nah, ka hana tem meudawa geutanyoe. Lagée geutanyoe jak bloe, tak bloe makanan. Makanan barang-barang keupeue? Maka, óh watée taneuk peugah, makanan nyang seulamat ngon hana leubeh, nyang seulamat ngon hana seulamat, artinya kepastian kehalalannya nyoe tergantung ilmu agama yang kita dapati nyang keudubnan haleue. Pakon geutanyoe uroe nyoe tapeugah masalah makanan bak kidée meunoe, makanan bak kidée meudih, makanan meunoe, makanan meudih. Nyang bak u nyang ka geutanyoe tanyoe pula? Bak mamplam nyang tanyoe pula? Kan ka lheueh tabeuet geutanyoe bab nyan. Tapula bak mamplam di sampéng pageue, nyoe pageue, nyoe bak mamplam geutanyoe. Cabeueng mamplam geutanyoe siblah lam lampôh gob. Nyoe bak mamplam nyoe syubhat teungoh. Nyan bak mamplam nyoe idang bak kaya syubhat. Pakon? Karena na cabeueng lam lampôh gob. Watée na cabeueng keudeh blah deh lampôh gob, blah lampôh nyoe. Meunyoe cabeueng ka ijak keudeh, nyoe ukheue ka itamong lam lampôh jih. Lam tanoh ka na ukheue, ukheue bak kaya tanyoe. Nyan asoe lampôh gob ka iuet lé kaya tanyoe. Na talakée idin? Hana. Syubhat. Ho dak geukheun syubhat? Itimoh lam lampôh tanyoe, tapi mudeb lam lampôh gob. Man ngak bék teujadi syubhat nyan kiban? Meumaáh-maáh, syara meutuwah, bék pike. Meujeuet-jeuet, meugöt-göt. Ha, fa aslaha, na peugah, meujroh-jroh. Bak kayée gob pih na itamong lam lampôh tanyoe. Tajak koh cabeueng tok, cabeueng tok takoh, ukheue mantong bak thon. Teukeudi meunyoe hana putôh ukheue, nyoe cabeueng nyoe teurijak lom. Nyan meunan tabiat bak kayée. Lé ureuëng jameun, lé nek-nek tanyoe, walaupun hana panyang geubeuet lagée geutanyoe, beuet kitab hana rayeuk-rayeuk lagée kitab tanyoe, nyan ureuëng nyan jeulaih-jeulaih aju. Geupula bak kayée 'an ukoran han trok cabeueng. Pat tangieng bak kayée ureuëng jameun pula, nyang toe ngon lampôh. Keucuali lampôh-lampôh lawét nyoe nyang ka icok lé aneuëk ipeubloe bacut-bacut sapo. Ah, awai. Saboh lampôh, saboh rumoh, kok jiôh-jiôh. Geukueh mon ureuëng jameun, hantom tangieng ureuëng jameun geukueh mon binéh bageue. Teutap geukueh mon bak teungoh lampôh. Pakai sampoe rumoh. Neupeugöt rumoh bak teungoh lampôh. Hana u likeue, hana u likot. Óh lheueh nyan neupeugöt rumoh lé ureuëng jameun meuhadap kiblat. Rumoh ureuëng jameun nyan teuh geupeudong. Karena teumpat geutheb dumpeue theb, hana masalah ngon po nyoe, hana masalah ngon po jih. Nyan geupeudong rumoh nyoe ka lagée idong balée. Arah kiblat. Andai kata trok jamé rumoh nyang hana payah tanyong ho kiblat. Meunyoe tanyoe inoe i Aceh tawét-wét jameun. Hana meuho kiblat, hana tajak u Meulakha, jeuet kalon rumoh jih ho idong. Meunyoe ureuëng jamé sigeutoho ju, meunoe idong tampôh. Sama dengan barat. Óh lheueh nyan geupeugöt rumoh lé ureuëng jameun. Hai-hai that cara geupeugöt. Nyan dumpeue nyang geupeugöt nyan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu didikan, geupeuadab ureuëng. Kosen pintoe rumoh Aceh, han leubeh teumintée. Teumintée. Pintoe pani, rumoh manyang, pintoe pani. Nyan bak geuhi ureuëng bak riyeuk, oh, keulhée limong nyoe riyeuk, tujoh nyoe riyeuk. Nyan rumoh manyang. Nyan teugeutamong bak ramoe, nyan teugeutamong dalam. Toi ateueh, toi pintoe. Taméh toi, teumintée. I ateueh teuka toi. Keupeue geupeupaneuk taméh? Geupeupaneuk pintoe. Teumintée, teumintée 10 pintoe. geupeuwajéb tikui. Nyan até-até khanduri han geureumpok preh jamé ulok-ulok. Kadang awai trok Teungku Imum meulasah, awai trok Teungku Peutua meulasah, na Samadiyah i rumoh. Meunyoe ureueng ulok-ulok ban trok nyang ka habéh ureueng ipeukaru kah? Ma meugreb keunoe. Ureueng tajam-tajam babah. Ikeue ureueng tuha geuyue tikui. Han geureumpok tigon bak kudok ka tikui Teungku Ipan. Geuyue tikui bak tui, hai tikui, uyueb cok. Mantok keudeh uyueb cok tiga. Hana peue tak tamong ngon busong dada ku. Wajéb tikui. Assalamualaikum, tabi saleuem bak aneuk riyeuen. Alaikumsalam, geuseuôt lé ureueng dalam. Meunyoe tatamong dalam, wajéb tikui. Iyue tikui lé pintoe. Kiban cara geuseumeugöt. Óh lheueh nyan ikeue rumoh na geupeugöt jambo. I ureueng jameun. Hana geupeugöt ikeue rumoh, iyueb moh. Iyueb moh nyan na geupeugöt panteue abéh. Pakon jamé bèk langsong u dalam. Kadang-kadang ureueng dalam gohlom leungkap pakaian. Óh lheueh nyan neupeugöt mon ikeue. Nyan dari mon untuk woe keunoe, untuk woe u rumoh, mandum geupeuduek aneuk batèe. Nyan ban geujaga keusucian. Nyan segala sesuatu ka meuteuntèe. Ha, geupeuduek sandeng. Artinya na sandeng. Ha, nyan i ateueh nyan bak tampông nyan, na sandeng nyan, bak sandeng nyan geukubah ata-ata peunteng. Nyang ka teuntèe keunan geukubah kitab macam lah. Nyan didikan jameun. Maka ata nyan uroe nyoe na nyang ka geupeugadôh. Watèe gadôh, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé ureueng awai. Ha? Ha. Maté kubu, maté ureueng mupat jeurat, gadôh adat pat tamita. Adat nyang gèt-gèt, kan adat hana gèt. Ha, na si adat. Ha, nyan adat nyan adat lhèe soe peugèt, lhèe pakiban. Ha, adat, peue nan ni, samak gampông ngon sie kaméng. Nyan hana meutuléh lom, artinya lhèe na lam kanun na. Ha, teukeudi na teujadi keusalahan lam gampông, cok ureueng nyang peubuet salah, ha, denda. Ha, sie kaméng. Tagun di meulasah. Teukeudi na ureueng hana meurumpok sie kaméng, nyan brat lom dawa. Keu nyan meutamah masalah. Man ék jeuet meunan, anjeuet. Hareuem. Merampas hak orang lain. Man ka ipeukuto gampông nyoe. Man peue pasai, até ipeukuto gampông, pakon han tarhah, tacurông ié lam krueng, tayarhah gampông, keupeue tayarhah, keupeue tatagun kaméng. Kiban cara rhah beugampông ngon kaméng? Hai tamong, hai lodi. Ha, nyang kubri buet hantom eu sie kaméng. Ha, nyan adat barangkaho tatanyong meunan. Teuma kadang ka adat ka lagèe meunan baki payah tamusyawarah. Meunyoe memang salah, adat nyan payah taubah. Ha, meunan lah kira-kira. Illallah.